Welcome back to Tsonga Rap Talk Show guys. Ni vuyile nakambe video yin'wana. As hinkwenu ma swi tiva ku ri Lily Rhyme. Okay, kambe a ka ha ri Lily Rhyme se i Rhyme swikulu. Ma swi tiva ku Rhyme a nge tirhi swin'we na Xiphola guys. I nga ri ku yi na ku phijaphijana xikarhi because i nga ri se Xiphola se u xavisela Lily Rhyme beat mhaka ka screenshot xin'wana ni nga xi vona xi nga postiwa hi Rhyme ka Facebook akhawunti ya yena loko Rhyme a lava beat ka Xiphola Xiphola swi tikombe nga ri u charge Rhyme 300 guys 300 ku ri ku vanhu lava khale a va tirhisana swin'we phela vanhu lava a va tirha swin'we from khale loko za ku huma na track leya yo lwela Xiphola lwela Xiphola remix squeeze mantolovela squeeze mantolovela 2 ku va na leya vhimba mkhwama ya Lily Rhyme khale ngo va ka va tirha swin'we mara sweswiwani i nga ri se ku na ku xaviselana ti-beat exikarhi hayi arezi leyi ta tika leyi swi tikomba i nga ri Rhyme u yi tshembisa nghoma na Mthimbani a ni sure hi title ya kona mara ni ta tlhela ni meka sure ku rini na mi komba ti-screenshot leti ti nga postiwa hi Rhyme a ku yena anytime yi ta fika ya yena na Mthimbani so guys i nga ri se ku ta nandziha ka Tsonga Rap loko hi ku ya hi mina i nga ri ka Tsonga Rap ku ta nandziha because Xiphola lexi leswi a kwatelaka swona maybe mavonelo ma mina i nga ri Xiphola u vonile post ya Rhyme leyi a nga yi posta ku yena na Mthimbani swi nga endleka va hi nyika nghoma anytime anytime soon u ri swi nga endleka va hi nyika nghoma se i nga ri Xiphola sweswi a swi ni khomangi kahle mara na mina ni ta swi teka somehow ku va ya mina ya tirha na enemy ya mina or ya munhu loyi ni bifanaka na yena na wena wa faka mavonelo ma wena lawani ka ti-comment ni ta hlaya ni tlhela ni reply u nga tlhela u vula ku ri u lava ni vuya hi video ya yini ka next time u nga lava ku ri u lava ni analyze yini mara mi swi tiva guys album ya Mthimbani ya ba so Mthimbani hayi na ku saluta ndo khomisa sweswo na Rico Boy lahaya ne hayi khomisa sweswo hi ti-beat mfowethu beat ta wena ti basini na ti-voice ti hlantswekini ta Mthimbani leri ngo mastering ya von'wina ni hayi quality swa tikomba ku na improvement la mi ta tihlayela hi n'wexe mi twa leswi Rhyme a nga swi tsala hi mhaka na yena u rini a nga ka nga ni xaviseli ti-beat ku ri ku i khale a ka ni nyika mahala so hi ku swilo vhele swa cinca swi komba ku na Xiphola yo cinca mihleketa ku hayi sweswi ta mina ti-beat ku laveka zaka so until next time guys swo boha ni mi tlanga hi video yin'wana next time. Misava hinkwayo you are the one. Gia Crush, Gia Crush, ntombi ya ku xonga ma yi vona hi leyi.